La familia, ñane pehẽngue. Ohai David Galeano Olivera. La familia es el principio y el fin. Ñane pehẽngue niko ypy ha paha. Es la unidad, ha'e niko joaju. Es también la razón de nuestro vivir, ha'e avei ñande rekovesã. Es la contenedora del amor verdadero, ha'éngo mborayhu añetete raity. Es nuestro refugio en la tristeza, ha'e niko ñane renda vy'a'ỹ jave. Y la fuente de nuestra fortaleza, de nuestra paz, de nuestra alegría y de nuestra fe en la vida. Ha ipype heñói ñande pu'aka, ñande py'aguapy, ñande vy'a ha ñande jerovia tekovére.